Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel, Azrul Nizam. Tolong bantu saya dengan menekan butang like, share, dan subscribe, dan tekan lonceng bel untuk menerima notification video selanjutnya selepas ini, dan saya mendoakan Anda yang support channel saya, semoga dimurahkan rezeki selalu, amin. Di dalam sebuah bangunan, menunjukkan seorang lelaki yang hanya mempunyai satu kaki dan sebelah kaki lagi menggunakan kaki palsu, namanya adalah Will. Will dulunya adalah seorang ahli anggota FBI, kembali ke 10 tahun sebelumnya. Ketika itu Will sedang dalam satu misi dan misinya adalah menyelamatkan seorang kanak-kanak yang telah diculik. Ketika di dalam misinya, penculik tersebut telah mengaktifkan sebuah bom dan menyebabkan satu letupan yang kuat berlaku. Akibat kejadian tersebut, Will kehilangan sebelah kaki dan menyebabkan dia harus berhenti kerja sebagai FBI. Selepas kejadian tersebut, Will telah diberi kerja sebagai seorang pengawal keselamatan di sebuah bangunan yang tertinggi dan tercanggih di Bandar Hong Kong. Bangunan ini diberi nama The Pearl. Bangunan ini memiliki keluasan yang sangat luas. Di setiap tempat dalam bangunan itu mempunyai peralatan yang sangat canggih. Bangunan ini telah dibangunkan oleh seorang hartawan yang bernama Zhao. Kembali kepada Will, dia mempunyai seorang istri dan dua anak, satu lelaki dan satu perempuan. Istrinya bernama Sarah, anak perempuan bernama Georgia dan anak lelakinya pula bernama Henry. Sarah dan anak-anaknya ingin pergi ke sebuah pertunjukan panda, manakala Will pergi berjumpa dengan rakan sekerja sewaktu Will masih dalam anggota FBI dahulu. Rakannya bernama Ben, dan rancangan Will adalah bertujuan untuk mengajak Ben untuk bertemu dengan pemilik The Park. Kemudian mereka bertemu dengan Zhao, yaitu pemilik The Park tersebut, dan semasa di sana Ben diperkenalkan dengan dua orang pegawai The Park, yaitu Mr. Purse dan Mr. Ajani. Semasa sedang berbual, dia melihat Zhao memberikan sebuah handphone kepada Will. Handphone tersebut mempunyai fungsi yang sangat canggih dan tujuannya hanya untuk membuka dan menutup bangunan The Pearl tersebut, tetapi perlu menggunakan kep jari Zhao seorang sahaja. Ini menunjukkan bahwa handphone ini sangat berharga. Jikalau handphone ini jatuh di tangan musuh akan menyebabkan sesuatu perkara yang buruk akan berlaku terhadap bangunan milik Zhao itu. Di salah satu scene pula, menunjukkan yang sekumpulan pengganas sedang menceroboh bangunan milik Zhao itu. Pengganas itu diketuai oleh Bota, dan sebelum itu dia telah membunuh seorang pengawal keselamatan di bangunan itu. Setelah itu, Will dan Ben dalam perjalanan pulang ke rumah Ben, tetapi dengan tiba-tiba bek yang digalas oleh Will telah diragut oleh pencuri dan mereka berdua terus mengejarnya, tetapi pencuri tersebut berjaya melarikan diri. Will nampaknya tercedera, tetapi dia masih bernasib baik karena handphone yang diberikan oleh Zhao disimpan di dalam poket bajunya. Dan sekembalinya di rumah Ben, istrinya menelepon Will dan memberitahu yang dia dan anak-anaknya dalam perjalanan balik ke rumah mereka. Ketika itu, raut di wajah Ben seperti mencurigakan, ternyata rakannya sendiri ingin mengambil handphone tersebut dan mengacukan pistol ke arah Will. Maka terjadi pergelutan antara mereka berdua yang menyebabkan Ben terkena peluru pistol tersebut. Sebelum meninggal dunia, Ben sempat memberitahunya bahwa nyawa istri dan anak-anaknya dalam keadaan bahaya. Ketika itu, Sarah dan anak-anaknya berada di dalam lift bangunan tersebut. Dengan tidak sengaja dia terlihat sekumpulan lelaki sedang membawa bek yang bertulis sirin. Selepas tidak lama kemudian, terjadi kebakaran di dalam bangunan tersebut yang semestinya berpunca dari kumpulan lelaki itu. Tujuan utama mereka adalah untuk mengambil file drive yang tersimpan di dalam bangunan tersebut, milik Zhao. Will yang mengetahui nyawa istri dan anak-anaknya dalam bahaya terus bergegas menuju ke bangunan tersebut, tapi malangnya telah ditangkap oleh Xia, salah satu dari kumpulan pengganas, lalu mengambil handphone tersebut daripada Will. Scene seterusnya, Xia dan kumpulannya coba mengambil alih sistem kawalan di bangunan. Harapan mereka, dengan bantuan handphone itu, kerja mereka akan bertambah senang untuk membuka rahasia yang ada di bangunan The Pearl, tapi sayangnya sistem internet di bangunan itu telah diblok. Akhirnya, Will berjaya menyelamatkan diri, akan tetapi dia telah dituduh oleh pihak polis dan pihak polis memberitahu bahwa Will telah bersekongkol dengan pengganas untuk membakar bangunan itu. Will yang tidak dapat berbuat apa-apa terus melarikan diri dengan memanjat bangunan sebelah The Pearl. Selepas itu, dia memanjat kren untuk menyeberang ke bangunan The Pearl, tapi usahanya hanya sia-sia karena pihak polis masih dapat mengesan lokasinya. Will yang telah menemui jalan buntu membuat keputusan, dengan melompat dari atas kren tersebut ke arah bangunan The Pearl dengan jaraknya yang agak jauh.
Zhao yang baru mengetahui bangunannya mengalami kebakaran terus bergegas ke tempat kejadian dengan raut muka yang bersahaja, karena dia tahu bangunan miliknya mempunyai sistem yang canggih dan anti terhadap kebakaran. Tetapi ketika dia sampai di tempat kejadian dan ingin memadamkan kebakaran tersebut, usahanya hanya sia-sia saja karena akses internet di bangunan itu telah digodam oleh pengganas dan menyebabkan dia tidak dapat mengawal kebakaran itu. Akhirnya, Zhao membuat keputusan dengan memanggil Ajani supaya membawa sebuah helikopter untuknya, tetapi yang datang bukanlah Ajani tetapi pengganas itu. Pengganas tersebut segera menembak anak buah Zhao dan Zhao berjaya menyelamatkan diri dengan memasuki sebuah lubang rahasia miliknya yang hanya dapat dikawal olehnya seorang kecuali dengan satu cara lain lagi, menyuruh Will. Istri Will dan anak-anaknya masih terperangkap dalam kebakaran itu, karena kebakaran tersebut merebak dengan cepat dan membuatkan mereka semua hilang arah. Tidak lama kemudian, mereka dikejutkan dengan kedatangan pengganas tersebut. Pengganas tersebut mengambil Sarah dan meninggalkan anak-anaknya, tetapi Sarah berusaha sedaya upaya untuk menyelamatkan diri tapi sia-sia saja karena pengganas tersebut mengacukan pistol terhadapnya. Tetapi, Will datang tepat pada masanya dan berjaya menyelamatkan mereka, namun, Georgia anak perempuannya tidak berjaya diselamatkan dari pengganas tersebut disebabkan api yang marak menjadi penghalangnya. Will menyuruh Sarah dan anak lelakinya Henry turun ke bawah bangunan menggunakan lift yang masih berfungsi. Mereka hanya menurutinya, tetapi lift yang bergerak agak laju membuatkan mereka berdua ketakutan, tetapi mereka berjaya sampai dengan selamat di bawah bangunan itu. Sarah kemudian segera melaporkan kepada pihak polis, dan memberitahu bahwa suaminya tidak terlibat dengan kejadian kebakaran ini. Dia terlihat gambar lelaki yang muncul di komputer pihak polis, dan mengatakan bahwa lelaki tersebut dia telah terjumpa semasa berada dalam bangunan itu, dan melihat lelaki itu sedang membawa bek dengan bertuliskan Sirin di beknya. Sirin merupakan nama salah satu produk dan kemungkinan besar lagi, penjenayah itu akan mendarat di satu wilayah terdekat DPR. Sementara itu, anak perempuan Will yang berjaya ditangkap oleh mereka digunakan dengan sebaik mungkin, dengan mengancam Will agar mengambil drive milik Zhao, kalau Will tidak menurutinya, maka nyawa anaknya dalam keadaan bahaya. Will hanya menuruti permintaan mereka. Will memecahkan cermin bangunan tersebut dan misinya sekarang adalah seperti misi membunuh diri, karena Will harus memanjat bangunan tersebut tanpa alat bantuan yang lengkap, dan tidak masuk akal. Dia harus menggunakan plaster dan dibalut ke tangannya, dan fungsinya untuk melekatkan tangannya ke cermin bangunan. Manakala talinya pula sebagai penyelamat agar dia tidak terjatuh ke bawah. Setelah bermati-matian, akhirnya dia berjaya sampai ke pintu rahasia Zhao. Namun semasa berada di sana, satu kejadian yang tidak diingini berlaku di mana dia nyaris hampir terjatuh ke bawah. Tetapi dengan kemahirannya, dia berjaya menyelamatkan diri. Will akhirnya masuk ke bilik rahasia Zhao namun dikejutkan dengan kehadiran Zhao yang menyebabkan terjadi pergelutan antara mereka. Tidak lama kemudian, Will meminta penjelasan dari Zhao apa yang sedang terjadi. Zhao Pom menceritakan semuanya tentang pengganas tersebut dan tujuan utama mereka adalah untuk mencuri uang dan drive miliknya. Sementara ketika itu, api yang masih menyala di bawah, mereka merancang satu strategi untuk menyelamatkan anak Will. Ceritanya Pom beralih. Di bawah bangunan ini nampaknya pihak polis datang untuk menangkap pengganas tersebut, kemudian aksi tembak-menembak Pom terjadi, tiba-tiba sahaja Sarah dihampiri oleh Sia yang menyebabkan nyawa Sarah hampir melayang ketika itu. Namun dia bernasib baik sempat diselamatkan oleh pihak polis, kemudian Sarah berjaya mengambil handphone milik suaminya. Di atas bangunan pula, menunjukkan Will yang sedang membawa Zhao untuk ditukarkan dengan anaknya, mereka telah membuat satu rancangan. Disingkatkan cerita, terjadi kejadian tembak-menembak antara mereka dengan pengganas. Pengganas tersebut satu persatu berjaya dikalahkan, sementara nyawa anaknya diancam oleh pengganas tersebut, namun di atas kebijaksanaan Will, dia berjaya membawa pengganas tersebut ke arah api yang sedang marak dan pengganas tersebut Pom mati. Beralih ke scene lain pula, Sarah berjaya mengakses handphone tersebut untuk memadamkan kebakaran, dan pihak polis Pom datang untuk menyelamatkan nyawa orang yang terperangkap di dalam bangunan itu. Semasa di dalam helikopter, Will memberikan drive itu kepada Zhao dan Zhao memberitahunya bahwa dia akan membaiki balik bangunan The Pearl itu. Will berjaya menyelamatkan seluruh keluarganya di dalam kebakaran itu, dan akhirnya, cerita Pom tamat. Sekian, terima kasih kerana menonton sampai habis.